Malam-malam, malam bae, di Manado so jam 10.30. More than everything. You're the missing be myself. Find my better half. Aduh. Lagi pada ngapain? So tidor ngoni? Kasiang. So pada tidur ternyata ya. Oh, katu deh. Yang penting jangan lupa makan. Jangan lupa mandi. Galilea, Viviana, Roseviar. Shalom juga. Malam bae juga ya, kang. Malam juga buat Desam Sumampo. Pokoknya selamat malam for someone. Aduh, buat Bobby, Cil Bob Tiwa, nggak ja makang tikus kita kasiang. Mar kalau pasir Motoling boleh, no. Soalnya siaman. Oh, di Palu hujan keras. Ih, ngana pi cari jo, ya kang, tu puhe ngana pe hobi-hobi. Kita kok nya ja cari. Jadi malas, mau menikmati jo ni hidup sambil tidur-tiduran di kamar. Besok so mo ka Manado. So mo pulang Manado. Sudah jo kasiang, ngana nyanda itu. Ada di rumah di Jakarta. Nyanda serius ngana kasiang ya kang. Ngana pe lamo lebe tinggi. Sudah so nya mo percaya kita pa ngana ya kang. Hoangango ya kang. Mo kase kata kong nyanda kirim-kirim. Kakek, sudah jo. Nya usah itu. Nyanda usah ba itu kamari tu puhe-puhe. Torang so nya ja percaya pa ya kang pe hoangango itu. Nanti jo. Halo kaka, Kak Sance, ada sehat-sehat no kasiang ini, napa ada di rumah ada ba itu ada batidor. Salam buat saudara-saudara di Menggawa, ada Ellen di sana. Jadi sudah jo ya kang, nya usah banya hoangango ngana. So nya mo percaya kita pa ngana. Ada janji-janji dari zaman Indonesia belum merdeka sampai sekarang belum ada yang direalisasikan. Jadi sebenarnya ini kan apa ya? Ini kan lagi mau persiapan pemilu toh. Jadi sebenarnya persiapan pemilu ini ngajarin kita untuk dewasa. Smar Ismail malam juga. Jadi Nathanael Woran, salaman. Di mana salaman? Jadi kalau mau mendukung, mendukung aja, nggak usah. Sudah jo ya kang, nya usah banya hoangango ngana. Kalau soal dukung mendukung kan dukung aja, nggak usah terlalu ribet. Oh, ini kan persahabatan tidak harus rusak karena dukung mendukung. Udah, kalau situ mendukung ya dukung, kalau ndak juga ya ndak usah berantem. Itu kan itu namanya dewasa berpolitik. Yo toh. Jadi sama kayak Kak Mongol mendukung seorang paslon gitu untuk gubernur Sulut. Terus ternyata ada yang temen tidak sama dukungannya. Ya tidak berarti kita kan harus berantem, iya nggak? Kita tetap bisa sahabatan, kita tetap bisa berteman. Kenapa harus ribet gitu ya? Iya kan? Jadi kadang-kadang kita suka ribet sendiri. Nyanda harus bakalae kwa. Bakalae. Nanti ta kirim tu goraka. Hai juga Kim Laras. Jadi apalagi sekarang toh, Kak Mongol kemarin dapat tawaran untuk syuting. Sudah, tapi ternyata untuk izin syutingnya belum dapet, belum keluar, jadi belum boleh syuting. Jadi batal lagi Kak Mongol. Jadi ya sudah, mau gimana lagi? Kalau syutingnya emang tidak diizinkan, iya toh, ya udah. Karena semua syuting harus ada izin dulu. Begitu. Nah, udah pengajuan izin, belum ada izin lagi. Apa mungkin? Ya, semuanya menjadi serba mungkin. Mencurigai pasti mungkin. Sapa itu Nathanael Warren? Oh, nyanda no. Jadi buat teman-teman, selamat tidur. Jadi terus apa? Ya udah, ndak usah terlalu ribet, ndak usah terlalu stres. Ini corona sampai hari ini obatnya masih sementara dicari. Sudah ada, tapi mulai diuji coba kepada mereka yang akan melakukan diuji coba juga belum berhasil atau belum ada efeknya, kita juga belum tahu. Yang pasti sih santai-santai aja, yo toh. Buat Santo Ruata, semangat for tamang-tamang besok yang mau ujian. Aditya Willy Rorong, Mas, pakai masker on dalam kamar. Buat Sam Denny Mailensun ada di Jakarta. Lusa Kak Mongol so balik Manado. Terus kalau ngoni mo badukung seorang paslon, jangan malu. Dukung. Justru dengan kita mendukung berarti ya kita percaya kepada tong pe calon. Bagitu, jangan merusak persahabatan cuman karena torang beda pilihan. Nda juga, berarti torang nda berdewa, sangat tidak dewasa. Santai jo polo. Iyo to? Persahabatan di atas segalanya, tapi di saat torang pilkada, ya torang kalau boleh mendukung no. Buat Cevi Kauntu di rumah, tidak ke mana-mana. Malam juga Tommy. Sapa le ini Rifan R Ratulangi, mana kita mo kanal? Jadi buat teman-teman semuanya ya, jangan, maksudnya gini, so baku dapa deng Kak Mongol satu kali, jangan harap Kak Mongol akan inget lagi. Jadi ada fase Kak Mongol, karena mungkin terlalu banyak yang Kak Mongol ada pikir-pikir, bisa lupa. Bagitu. Jadi buat teman-teman yang besok mo ujian, besok so mulai kerja lagi, semangat pokoknya. Samua kembali ke diri masing-masing. Lulus ndak lulus, samua tergantung torang. Aduh. Ya, kita di Jakarta. Oh, kita belum. Belum, Kak Mongol belum ada itu mo bacalon. Belum, belum. Segala sesuatu pasti ada waktunya. Jangan belum, belum. Kak Mongol masih perlu belajar banyak untuk menjadi seorang politikus. Kak Mongol harus belajar banyak untuk jadi seorang birokrat. Jadi harus belajar banyak. Nah, belajar-belajar inilah Kak Mongol belajar dari para mentor-mentor seperti Ibu Foni. Bagitu dang, seperti apa, ta pe ade Yurani Rurubua. Terus belajar-belajar dari beberapa politikus muda yang kita kenal, kayak kita pe ketum Prananda Surya Paloh. Tong belajar dari situ no. Belajar, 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 belajar. Karena ndak mungkin hari Senin mulai ulang. Kamis pulang. Kamis pulang, Jumat, Sabtu belanja. Jadi torang belajar dulu. Jadi buat teman-teman, ya bagaimana ya? Santai no. Samua Tuhan so ator. Samua Tuhan so bekeng. Jadi ya sudah, torang ikutin, belajar. Kamu juga jadi stand up juga belajar toh. Belajar open mic, open mic, open mic. Begitu. Kalau bicara birokrat, Kamongol juga so dari kecil so belajar waktu masih SMP, mo maso SMA itu juga Kamongol so belajar. Karena Om Ongol pe papi waktu itu seorang pejabat, seorang asisten di kantor gubernur waktu Pak E.E. Mangindaan jadi gubernur. Jadi dulu ta pe papi direktur APDN apa STPDN. Jadi setidaknya begini, Kamongol belajar, belajar baca depe buku, Kamongol baca depe buku untuk jadi seorang birokrat. Iyo toh, buku ilmu tentang pemerintahan Kamongol baca. Kita pe kaka kasiang dua itu sarjana hukum dua-dua. Jadi setidaknya Kamongol so belajar banyak dari pengalaman-pengalaman itu. Jadi sebenarnya kalau mau masuk dunia birokrat, mau bacalon jadi wali kota ke, wakil wali kota ke, bupati atau wakil bupati, setidaknya dang so banyak pelajaran. Cuman Kamongol belum mau gegabah bertindak tanpa apa, mempunyai visi dan misi. Jadi kita mau tunggu dulu, mau belajar dulu, mau pahami dulu bagaimana. Iyo toh, sama juga dengan pelayanan. Kamongol kalau pelayanan sampai sekarang pelayanan, cuman yang namanya hidup itu kan jatuh bangun. Proses setiap manusia berbeda-beda setiap hari. Tidak mungkin sama tu proses. Jadi masing-masing punya proses masing-masing. Tinggal tergantung ke tu torang no. Mau bagaimana? Mau belajar, mau bagaimana, mau bagaimana. Buat organisasi kita belajar dari kita pe kaka, depe nama Pola Sinyal. Dari dulu dorang so nongkrong-nongkrong deng dorang Dokter Brando Lengke, Tante Maya, dong apa, Didi Senduk, dorang itu satu geng. Terus pas kita masuk dunia politik juga kita infokan pa beliau, pa ta pe kaka yang satu le, pa kami, Kak, kita sekarang begini, begini. Dan mereka sangat mendukung, tetapi dengan catatan adalah ada catatan yang dorang kase dan itu kita pegang sampai sekarang tu catatan itu. Jadi sebenarnya untuk menjadi seorang politikus atau mau jadi seorang birokrat di Sulut itu boleh no. Cuman torang pelajari dulu apakah torang pe kekuatan 10 sanggup untuk tetap bertahan dengan kekuatan yang nekan pa torang justru 60. Bagaimana kalau dia 60, torang yang 100? Jadi setidaknya torang nyanda ambruk. Begitu. Samua boleh kwa, cuman tergantung torang. Ya, samua balik ke torang. Jadi jangan pernah maksa, sama deng Kamongol bermain sinetron. Kamongol pelajari dulu, gitu. Tanya-tanya dulu, belajar dulu, belajar ini, belajar itu, cari lia ini, cari lia itu. Sama juga dengan stand up, Kamongol harus belajar di sini, di situ. Kamongol stand up di Bandung, di Bogor, Karawang, Jakarta. Di Jakarta aja ada berapa lokasi, Kamongol datang belajar. Belajar terus, belajar terus sampe Kamongol bisa menguasai panggung. Begitu. Masalah yang lain, Kamongol nggak mau ribet. Gitu. Yang penting Kamongol dapat doi dan Kamongol mau menghibur. Begitu. Beda kalau kegiatan yang tidak berbayar besar. Otomatis itu kan idealis. Berarti ya, torang mau ba stand up, sedikit nyerempet-nyerempet, ya selama torang masih bisa mempertanggungjawabkan materinya, ya sudah. Gitu. Until now, Kemarin acara TV One juga begitu. Nyanda terlalu membuat kita akhirnya bingung sendiri, iya toh. More than every. Spesial buat semua aja ya, buat Pak Yopi, ditunggu. Begitu. Torang belajar, no, belajar, belajar, belajar dan tetap belajar. More than everything I Begitu. Jadi buat tamang-tamang sama juga ya, mau mencoba-mencoba, mau mencoba menjadi seorang stand up, belajar di komunitas. Di Manado ada Stand Up Indo Manado, Stand Up Indo Tondano, ada Stand Up Indo Bitung, ada Stand Up Indo Bolmong. Belajar, no, tetap belajar dang untuk mencapai apa yang torang mo pingin pelajari. Mana? Sua, mana? Lia. Lia, Puhe, Lia. Sudah lia kwa ro. Mari aro mo lia. Oh. Kok su tahuna ini? Kayak, iyo, nyanda jadi kabali ulang, aro? Ya kan? Hah. Jadi baku dapa di Manado, mo bale Manado to? Iyo, besok Senin so mo bale, aro. Hari Kamis kita pulang. Nanti kalau so di Manado, kase kabar, aro, anu. Ya kan? Hah. Weh, babilang gue kalau ada kerjaan, nih, buat kita, buat kita. Siap. Pasti. Iyo. Jangan balai itu, jangan balai. Iyo. Iyo. Yo. Dah. Malam juga buat Father Church yang ada di New York, salam kenal juga. Jadi buat teman-teman semuanya, kalau mau, maksudnya, mau bajadi apa bagitu, sama no, coba lihat. Dorang apa, dorang Rani Rurubua, dorang Franco Wangko, mereka belajar. Mereka belajar dan belajar dan belajar untuk menjadi seorang politikus, untuk menjadi seorang public figure, gitu. Jadi, kalau ingin menjadi sukses, ingin menjadi berhasil, kan yang paling tidak bisa diganggu gugat itu adalah penyertaan Tuhan, toh. Yang lain-lain so tinggal torang pe diri, no. Nda ada satu manusia yang rentan, yang udah imun dari dosa. Pasti ada yang ja talewat depe ja tasala, ada yang ini. Tapi di saat torang mo meyakini apa yang torang pegang, bahwa torang ke depannya pasti akan lebih baik, lebih baik, lebih baik, ya sudah. Kita le ta pe hidup ta boleh jujur belum tentu lebih sempurna. Tapi kita berusaha untuk menjadi pribadi yang sempurna. Bagitu. Mencoba dan tetap mencoba. Nyanda gampang sebenarnya. Cuman ya torang harus belajar toh. Harus belajar dan harus belajar. Kita pe ada oto wiu-wiu. Jadi samua bale pa torang. Bagaimana torang mo bertahan, bagaimana torang mo berdiri pada posisi tetap berdiri, ya ada pa torang no depe itu. Ada tamang kala so sampe mar nintau sampe di mana. Sampe di Lamu. Jadi semangat nih. Nya usah tako. Bawa santai ni hidup, Polo, iyo to. Nanti tinggal besok, Kak Mongol so di Manado. Kak Mongol rencana mo biking apa? Mo biking Zoom dang, bagitu. Kong Kak Mongol ba stand up di Zoom itu. Setiap hari. Salam juga buat teman-teman yang ada di Amurang, buat Irma, Laurini, Mona. Lawo anu, kalo sini lalampa ja jual. Yang puhe sagu di sini susah mo dapa. Aduh, sudah ne, istirahat jo samua, kong so boleh tidor. Selamat malam samua, jangan lupa mengucap syukur for ini hari. Oke, coy. Dah samua.